chye ai ni magai naw nga na re ngu. Ngai na shaga mying gaw, masha sara ni tsun ai hte maren, Mun Awng nga re ngu. Lamai Htinggaw mying re ngu. Amyu gaw Nhkum kaw lawm ai ngu, Sit hkum re ngu. Bai nna nga shara ginra buga gaw, Manmaw ginwang Laiza buga kaw na re ngu. Tsawra ai manaw manang ni, kanu kawa ni, daw ang hku shachyen shaga la ya marit ngu. Ndai gaw maning ma du sa ten hta, sara kaba ni hku na ye atsawm makawm re, lam madun la hte hpung masha ni hte adaw achyen hku na ma shang lawm lu ai, ya daning ma jawng kaw na mahkrum madup la lamang ra hte maren du sa wa shaloi, ndai zawn na lam madun ya, anhte tsawra hkungga sara kaba Dai Dau hte sara kaba Tang Awng, bai na, galoi mung tsawra myit madun ya ai hpung masha kaji kaba mahkra hpe ma, nachying wa chyeju dum ai lam, ndai kaw na tsun yu hku re. Yu yang gaw, galoi mung tsun tsun re i, yu yang gaw shabrang zawn re re ngu, rai timung shabrang re nngai ngu. Ya ha hti mawa chyum daw hta i, anhte atsawm myit yu ga, ndai chyum daw gaw, ngai daw kaba langai mi dingla ai, langai mi dingla na, Chyum laika hpe ndai hku hti hte lai shaloi, loi mau na re ngu i, loi mau na re majaw, kabaw hte loi hkan na mauhpa chyeju i, yang nanhte mung loi mau na re ngu. Dai ni anhte jawng kaw sharin ai shaloi, ndai expository preaching nga hpe sharin ai, dai gaw, anhte jawng ma ni hku na langai hkrai daw kaba, ndai hku chapter by chapter e, daw kaba langai hpa langai dai hku hkaw na matu shanhte sara ni hku na matsun dat ai. Ya ngai wa yang, sara ni hpe report wa jaw shaloi, dai n lawm yang ngai masu ai tai na re ngu na ngai, ndai chyum daw hpe lata re, hpa majaw lata a ta, dai ni gaw Madu Yesu a shana lusha aten mung nga majaw, ndai Yawshu laika daw kaba 2 hpe lata re. Rai sa, ndai chyum daw hpe anhte atsawm myit dat yu shaloi, ndai hpe chyum sawk ninghkring ni hku na, ndai hpe myit dat yu, shanhte tsun shapraw ai, ndai aten ladaw a masa lam gaw gara hku re ta nga yang, transition period, aten ladaw galai shai ai aten masa na mabyin re. Galai shai ngu hta, ndai chyum daw a shingdut labau hpe bai yu dat ai shaloi, htau Israela amyu sha ni Egutu mare kaw e, Egutu mungdan kaw mayam sa yam na nga ai hkying hta, shanhte ningbaw ningla rai nga ai Mawshe a lam woi kata, shanhte Hkanan mung de hkrun lam, Hkanan mung shang wa mahka, Yawdan hka rai n rap shi ai, ndai Yawdan hka sinpraw hkran maga de wa nga taw, sinna hkran maga de wa nga taw ai hkying ten hta re ai. Ndai hkying ten hta, ngai Yawshu laika daw kaba 1 hpe anhte hpaw dat yu shaloi, Israela amyu sha ni a labau hta, ndai Egutu mung kaw na pru sa wa shaloi, ningbaw ningla ngu, shanhte kaga hpe n chye ai. Shanhte chye langai sha nga, Mawshe hta re. Htawng ningpawt ninghpang kaw na hti mat wa shaloi, Karai Kasang Yawshu hpe ga shaga langai mung n lawm ai. Ndai Yawshu laika daw kaba 1 gaw, Karai Kasang gaw Yawshu hpe ga wa shaga ai. Dai shaloi hpa baw tsun a ta? Ya Mawshe si mat sai ga, Mawshe a lit hpe nang gun ra sai ga. Ndai gaw, Mawshe shi si mat wa ai ten hta, Yawshu hpe Karai Kasang gaw ningbaw ningla hku na lata ma, galai sha e, ningbaw ningla langai kaw na langai galai ai. Ning re mabyin gaw, Chyum laika hta law law nga e, hkawhkam Shawlu kaw na hkawhkam Dawi dai hku galai hkrat wa, hkawhkam Dawi kaw na hkawhkam Shawlumun, ningbaw ningla ni galai mat wa. Ndai zawn re galai mat wa ai ten hta, ningbaw ningla langai mi, ningbaw ningla ningnan a myit kraw kata gaw, grai excited byin ai, grai myit hta gara hku byin na kun? Shi galaw ai magam re, shi sharawng de galaw ten kalang lang tsang ai myit rawng. Dai majaw ndai daw kaba 2 nnan hti dat ai hte, Yawshu hpa baw galaw ta? Yawshu hpe daw kaba 1 gaw Karai Kasang gaw tsun dan da, nang hpe nan ndai mungdan na ap sa na, nga tsun da. Rai timung, Yawshu gaw shi a labau hpe yu mat wa shaloi, shi gaw Israela amyu sha ni gaw kaning re amyu sha ni re ta hpe shi atsawm chye ai, grai baw ja ai ni re. Karai Kasang ndai hku, ndai hku nga tsun timung, Mawshe a ningbaw ningla lam woi ai kata hta madat mara ni law law, Karai Kasang a ga madat nna asak sum mat ai ni law law re ai hpe Yawshu atsawm chye ai. Dai majaw shi, ndai Yawdan hka hpe rap nna, Hkanan mung de amyu sha ni hpe woi shang wa na shaloi, shi a myit hta grai n chye mu ni grai nga ai. Shi gaw Karai Kasang hpe hkrak kam ai re shi rai sai. Rai timung, grau nna shi a amyu sha ni kam lu hkra gaw, shi gara hku galaw ta? Dai daw kaba 1 kaw gaw, shi gaw amyu lagu shagu na ningbaw ningla hpe shaga nna shi, Yehowa Karai Kasang gaw ning nga law, nga na shi, shiga hpe shalai ya, Karai Kasang tsun ai ga hpe amyu sha ni hpe tsun ai. Hpang jahtum, amyu sha ni grau nna Karai Kasang hpe kam hkra, Karai Kasang a mahkyen shanhte a ntsa gade ram kaba nga ngu hpe grau mada hkra gaw, Yawshu hau galaw da, ndai gaw mu, sipai lahkawng, kanyu lahkawng hpe dat dat ai. Htawng Jerihko mare de dat dat ai. Hpa majaw dat ai? Ndai Hkanan mare kaw gaw, Israela amyu sha ni hta grau hkrit hkam ai amyu sha ni nga taw nga. Hkumhkrang ban naw abawng alang galu kaba re, shanhte hta grau kaba ni, dai kaw nga taw. Dai hpe shi a amyu sha ni n hkrit gari mat u ga a matu, Yawshu gaw ndai kanyu lahkawng hpe Karai Kasang a mahkyen shanhte a ntsa awng padang gaw lajang ta chyalu re ngu hpe chye lu na matu, sa dat ai re nga na, Chyum Sawk ninghkring ni e, dai hku na, hpa majaw sa ai ngu a yaw shada lam hpe, dai hku na, sawk da hpe mu mada lu ai. Rai sa, ndai gaw, hti mat wa shaloi, mi sha Chyum laika hti mat wa shaloi, grai myit shang sha hpa, numsha langai a lam, ndai gaw lawm taw ai. Ndai kanyu ni Jerihko mare de shang wa shaloi gaw, shanhte kanyu ni, dai Jerihko mare gaw, yu yu mare n rai nga, manu mana bunghku hte hkrak rai na nga, hkawhkam hkaw seng up ai mungdan. Ya ndai gaw, kanyu lahkawng gaw sa wa sai. Sa wa hpe, shan lahkawng sa wa dai gaw, kanyu sa yu lam i, dai Jerihko mare na masha ni chye kau ai. Chye kau majaw, kalang ta hkawhkam masha di report wa tsun sai. Le, shawa num Rahab a nta gaw da, kanyu lahkawng shang wa ai. Dai hpe tsun sai. Dai shaloi hkawhkam wa gaw kalang ta hkrit ai myit rawng na, kalang ta shi ma hpyen dat na, Rahab a nta de sa sawk shangun ai. Rahab gaw ndai kanyu lahkawng hpe atsawm sha hkap tau la ai, hkap hkalum la ai, rai nna, shi nta kaw gan tawn da ai. Dai shaloi, ndai Jerihko hkawhkam a hpyen ma ni gaw sa wa na, shi hpe sa san ai. Sa san ai shaloi, na nta kaw kanyu lahkawng shang wa nga na le? Dai kanyu hpe chyeju hte naw shale ya rit, ya n jang shale ya rit tsun ai. Rai timung, Rahab gaw hpa baw galaw a ta? Dai yan lahkawng hpe da, htawng nta ntsa na lachyit sumpan hte wa makoi da ai da. Daw wa makoi da na, dai ni hpe gara hku htai dat ai ta, nga yang, e, shan lahkawng du gaw du wa ma ai, ndai gaw du wa ma ai. Rai timung, shan lahkawng gara kaw na sa masha lahkawng re ai n chye ai, mare lahkawng hpe gaw mu ai. Ya ya sha ndai hku pru maw wa sai da. Rahab a nta gaw Jerihko bunghku kumta, bunghku hte rau yap sha re da. Rau yap sha re majaw, dai kaw na kachyi mi hkawm lai bunghku lai ma ai. Dai shachyut sa ni lai wa shaloi gaw, dai bunghku mare chyinghka la mat ai da. Ndai gaw, Rahab a lam hpe atsawm sha myit dai yang, grai myit shang sha hpa rai. Rahab ngu ai numsha lam hpe hkaja dat yu shaloi, nambat langai gaw, shi gaw hpa baw masha rai ta? Hkanan mungdan na masha rai, Karai Kasang hpe n chye ai, chyitsam amyu rai. Nambat lahkawng gaw, shi gaw num kasha rai. Dai ten hta num ngu ni hpe gaw, grai shagrit da hkrum ai. Shan shi gaw num ngu ni a hkawhkam grai yawm ai. Nambat masum hta, shi gaw matsan ai dinghku na re hpe chye lu ai. Matsan ai dinghku, shi a matsan ai dinghku a majaw, shi gaw ja gumhpraw ra wa ai, ja gumhpraw ra wa ai majaw, shi a hkum hpe dut sha nna, shi a hkum kaw na gumhpraw tam ai shawa sha re. Mali hta gaw, hpa baw hpe wa mu da nga, shi galaw ai magam bungli a majaw, makau grup yin ni shi hpe yu kaji da hkrum ai shawa sha re. Rai timung, Karai Kasang a mahkyen lam hta shi hkawm wa hpe mu wu shaloi, grai myit lawm hpa wa mu mada lu ai. Ndai shawa sha Rahab a myit masin hta, ndai daw kaba 8 kaw na, daw kaba 2 kaji 8 kaw na hti mat wa yu shaloi, nambat langai hpa wa mu ai, shi a yin la ai, confession, shi a hkam la lam hpe wa mu mada ai. Shi gara hku ndai kanyu lahkawng du shang wa ai shaloi, shi hpa majaw hkap hkalum la ta? kaga shawa la shadu na shi hkap hkalum la n re. Ndai kaw yu dat ai shaloi, ndai shawa num mu ni a, shanhte a magam bungli hta mung masa la ni hte grai galoi mung mahkrit shawn ai ngu hpe grai mu lu lu ai. Lai wa sai, November shara hta, Thai mungdan na Ecumenical Conference gaw anhte jawng ma ni yawng hpe shaga majaw anhte ma sa, sa dai gaw, ndai Thai mungdan ting na Hkristan ni na AIDS ana hte seng ai, shanhte na uhpung uhpawng langai mi hte anhte hpe shanhte hte hkrum shaga shangun ai. Dai shaloi anhte jawng ma ni san ai. Thai mungdan gaw HIV pu nga masha marai gade ram rai nga ta nga shanhte sa, tsa lam hkun jan ai da. Dai gaw hpyen la ni gaw law dik re da. Hpyen la ni gaw tsa lam sadang 45 hpyen la ni gaw HIV pu ana lu ni hkrai re da. Hpa majaw lu ai hpe san yu shaloi, hpyen la ni gaw da, galoi mung shawa num ni kaw hkrai sa ai da. Shawa num ni kaw hkrai sa na, shanhte a ngang kayut ai lam hpe sat sazim la ai. Madu jan lu nga timung, sa ai, sa ai majaw, shanhte kaw na HIV pu a, ndai yoga ana kanu gaw, madu jan kaw mung kap wa ai. Bai lu wa na kasha kaw du hkra kap ai. Dai hpe myit dat yu shaloi, ya ndaw ga shadawn jaw ai, mung masa la ni hte shawa num ni gaw galoi mung kapyawn taw nga hpe, shawa num sha ne sut masa la hte mung masa la ni gaw law malawng gaw e, tsa lam shadang hku na law malawng gaw, shawa num ni hte galoi mung matut mahkai nga hpe mu lu hku re. Ya Rahab mung dai rai nga. Rahab gaw kanu shang wa lam hpe kalang ta hkawhkam wa chye wa. Rahab gaw ndai daw kaji 8 kaw du dat ai shaloi, shi ndai kanu ni hpe hpa majaw hkap la hpe asan sha wa mu lu ai. Shi hkam la ai, hpa baw hpe tsun a ta? Nanhte a Yehowa Karai Kasang, a hkrung nga Karai Kasang a lam, ndai mung ting na ga ai da, chye ga ai da. Nanhte Egutu mung na pru wa ai shaloi, nawng hkyeng hka hpe gara hku lai di ai. Bai nna, laga amyu sha lam kaw lai wa ai shaloi, nanhte na hpyen ni hpe, hpyen ni a hkawhkam ni hpe Karai Kasang gara hku di kau ai lam ni, anhte yawng na da ai da. Dai majaw, ndai mungdan ting na masha ni a myit masin gaw da, byawng mat ma sai da. Jinghpaw ga malai da, byawng ai ngu jang, ndai hpyawng tai gaw, mi n byawng shi yang gaw, i, ndai wan shadaw gaw, yawng ni atsawm sha byawng mat jang, hpa n nga mat wa i, shanhte myit masin dai hku byin wa ai da. Dai hpe Yawshu gaw chye ai. Rai timung, shi amyu sha ni n chye ai majaw, grau nna ndai hpe chye u ga, yaw shada let ndai kanu ni hpe dat dat ai lam, ya Rahab gaw hkap hkalum la ai, hkap hkalum la ai hte, ndai lam hpe Rahab gaw ndai kanu lahkawng hpe shi gaw tsun dan dat sai. Shi tsun ai shaloi, ndai mungdan ni na masha ni myit masin numla byawng mat ma sai da. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit gari mat ma sai da. Ndai mungdan, ndai ga, ndai lamu ga ginra, nanhte a lata de Yehowa ap ya sai hpe ngai chye nngai da. Rahab gaw ndai kanu lahkawng hpe tsun ai. De a majaw, shi tsun ai gaw, shi hpa baw tsun ai ta? Shi dai kanu lahkawng hpe bai shi karum hpyi ai langai nga ai. Dai gaw grai ahkyak ai. Shi a tsawra myit dai kaw wa mu mada lu ai. Ataw shi gaw shawa num she galaw sha nga wa, hpa majaw na, shi a asak galaw daw sha nga jaw, anhte ni gaw mauhpa n re, masha gaw kadai mung hkrit ai, si na hkrit ai hkrai ai. Rahab gaw shi hpe sat n sat kau na matu sha shi hpyi ai n re, shi a nta masha ni da, nan hpe ngai ya makoi nna shalawt dat se ai da. Chyeju hte nanhte a Yehowa Karai Kasang a jeyang ai lam, nye a nta masha hte nye a kahpu kanau ni kaw mung n du u ga da, nan yin dai hpe lu karum ya nngai i da, karum hpyi ai. Dai shaloi, htawra kanu lahkawng mung hpa baw tsun da, nang hkawng, na nta masha ni hte nang galaw ai ndai anhte a makoi magap ai magam bungli ndai, kadai kaw mung n brawng mat u ga, ndai n brawng mat yang gaw, na a nta masha ni yawng hkye hkrang la hkrum na re da. Tsawra ai kanu kawa ni, dai ni, Chyum sawk ninghkring ni shanhte ndai hpe atsawm sha na, Sang lang da hta gaw, Karai Kasang gaw shawng nnan, ndai kabu gara shiga ngu ga i, shi a na kabu gara shiga hpe shawng nnan galaw dat ai gaw, Rahab a dinghku kaw re ai. Rahab kaw na shi a nta masha ni hpe Karai Kasang Yehova gaw kaning re re ngu hpe, Rahab gaw nta masha ni hpe shi tsun dan na lit nga sai. Dai majaw shi tsun dan hpang sai. Rahab ngu num kasha labau mi tsun ai hte maren, yu dat ai shaloi gaw, shi gaw hpa n re ai, shawa num, masha ni hkrai yu kaji da hkrum ai. Shi a mabyin hpe yu dat yu shaloi, lama na hkawhkam wa shi kinyu hpe makoi da re chye yang gaw, shi sat katut na re. Shi dai ram madang du hkra, shi kaw rawng ai Yehova Karai Kasang ngu kaning re re ngu hpe gaw, shi gaw sha na ga, ndai chyum daw hta daw kaba 2 na asan sa tsun da ai, yawng rawng ai. Le, Egutu mung kaw na rai wa shaloi, nawng kyeng hka ni hpe, gara hku rap wa hpe, shanhte ni yawng na, tsun mayu gaw, shi hkrai sha na n re ai, mungdan ting na, rai timung, kadai n yin la hkraw ai. Ndai gaw, yin la ai gaw, Rahab langai sha re. Rahab langai yin la ai chyeju gaw, shi a dinghku hpe mung, shi hkye hkrang la, hkrum shangun mayu ai myit masin shi kaw rawng wa ai. Dai majaw shi, ndai kinyu lahkawng de shi ga shaka la sai. Ndai aten ladaw hpe yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw da, ndai Hkanan mungdan kaw nga ai shinggyim masha ni gaw sen kaba lam, wan lam re ai. Ndai kaw nga taw nga ai amyu sha ni hpe shi su ra ai majaw, shanhte ni myit malai wa na hpe Karai Kasang shi la taw nga ai. De a majaw, Israela amyu sha ni gaw shaning 40 ning, htawng laga hku na lam dam nna, lam mali kata, sat yu jang hkan e nga hkawm ra ai da. Dai gaw, Karai Kasang a na tsawra myit de, shi a chyeju tara wa, htawng n kam n sham ai masha ni a ntsa myit galu da ya lam re ai da. Tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte myit yu ga, anhte a prat hta Karai Kasang gade ram myit galu nga a kun? Dai ni anhte makau grup yin kaw grai nga i? Mi Rahab zawn zawn, Rahab a magam bungli zawn zawn, kalang lang gaw anhte hkumhkrang she n galaw, myit masin gaw Rahab raw re. Rai timung, makam masham gaw Rahab zawn re anhte n lu la. Karai Kasang a ninghtoi tai lu na lam hta gaw, Karai Kasang gaw anhte gade n kaja mat wa rai tim, shi hpe n kamsham ai kaga maigan myu sha ni a ntsa du hkra, shi gaw shaning 40 ning jan myit galu let, Karai Kasang hpa de Rahab zawn zawn, Rahab a kun hku masha ni zawn zawn, nhtang wa na hpe shi la nga ai hpe mu mada hku re. Bai nna, Rahab gaw ndai kinyu lahkawng hpe, ndai shi bunghku makau kaw shi nta rai nga, dai majaw hkawat hku jahkrat dat nna da, dai yan hpe asak shalawt dat ya ai da. Dai yan lahkawng mung htaw, kaga bum kaw masum ya wa makoi nna, htaw Yawshu ni Yawdan hka hku rap ma wa na, Yawshu hpang de shiga bai wa shana e. Dai gaw ndai daw kaba 2 a mabyin htum mat wa ai. Ndai gaw hpa hpe mu lu ta? Ndai gaw hkawat hku nna, ndai kinyu lahkawng hpe jahkrat dat ai shaloi, shanhte myit hkrum da lam, ga shaka da langai lawm ai. Dai gaw hau da, nanhte ndai Yehowa Karai Kasang a amyu sha ni rai nga, Israela amyu sha ni, ndai Jerihko mare hpe wa gasat zing wa na shaloi, ndai hkawat kaw ri hkyeng hpe jahkrat da na re. Ndai ri hkyeng kaw wa mu ai, ri hkyeng hpe wa mu ai shaloi, anhte Israela hpyen la masha ni, nanhte nta hpe kadai n wa htim gasat na re. Ndai ri hkyeng a majaw, nanhte nta masha ni yawng a asak lu na re. Lama na, ndai ri hkyeng hpe mu ai hpyen la ni gaw, nta hte n wa htim gasat sai rai timung, nanhte nta masha ni wa, ndai ga shaka hpe n madat mara majaw, dai ten hta nta shinggan de hkawm sa wa hkrup ai rai shaloi, anhte hpyen la masha e, nanhte nta masha hpe sat kau hkrup ai rai yang gaw, dai gaw asai gaw, an lahkawng kaw hte anhte myu sha ni gaw n hkra u ga, nga kinyu lahkawng tsun sai. Lama na, nanhte nta masha kata kaw nga hpe anhte hpyen la ni wa htim gasat na sat kau rai yang, dai asai yubak mara gaw anhte kaw rai u ga. Ndai, shanhte lahkawng hkan sa ra na ga shaka, ga shaka ndai hpe tawn da sai hpe mu lu hku re. Ndai hkawut chyinghka lam kaw jahkrat da ai ri hkyeng hpe mu nna, Rahab a nta masha ni yawng gaw asak law sai hpe, ndai Yawshu laika kaw mu lu hku re. Tsawra ai kanu kawa ni, anhte a matu dai ni, Rahab hte shi a kun hkung sha hpe shalawt ya ai hkawut chyinghka lam kaw ri hkyeng jahkrat da ai zawn, ga shaka ningnan prat hta Madu Yesu gaw anhte a matu wudang ntsa gaw anhte a matu hpu reng ai shi a sai jahkaw ya sai. Dai ni anhte hpe yawng hkra hkye hkrang la hkrum lu na matu, shi a si hkam ai lam, dai Rahab a nta chyinghka, hkawut chyinghka kaw na e ri hkyeng hpe mu ai zawn, anhte a asak hkrung sa lam hta mung, dai Madu Yesu Hkristu wudang ntsa jaw da ai shi a tsawra myit hpe anhte mu nga ga kun? Ngai langai hku na grai ra ai Chyum laika gaw, Hebre laika daw kaba 11 hpe grai myit shang sha ai. Ndai Hebre laika daw kaba 11 hpe anhte ni gaw hti yu ga, ya kahti galai hti gaw ma galawm ye. Dai gaw makam masham a lam wa tsun da. Ndai daw kaba 11 hta makam masham ngu kaning re ai lam re ta, dai gaw atsawm sha tsun da. Hebre laika daw kaba 11, kaji 31 hpe wa hti yu ga. Chyum laika lang e dai hpe hpaw yu ai. Dai gaw, shawa num Rahab gaw da, dai kinyu lahkawng hpe hkap tau hkap hkalum la majaw da, shi a kamsham ai myit masin de galaw ai majaw, shi a asak lawt lu ai da. Bai nna, htaw Yaku laika daw kaba 2 kaji 21 kaw na 26 du ga hpe mung hti yu ga. Dai gaw, Rahab hte Sara na lam tsun tawn da ai. Rahab a lam hpe gaw, Yaku gaw gara hku na sang lang tawn da ta? Shi a gaw hkrang shapraw ai makam. Maning hkan, anhte kanu kawa, Saya Dai Daw mungga hkaw gaw, mai kai na ra ai langai lawm mi. Shi tsun ai, "Faith is not a feeling but action," na, anhte kanu kawa Saya Dai Daw dai hku tsun. Ya, Yaku gaw ndai hpe wa la ai re. Anhte a makam masham gaw feeling n re, hkrang shapraw ai. Rahab a lam hpe wa yu shaloi dai re. Rahab gaw Karai Kasang ngu kaning rai Karai Kasang re ta hpe shi gaw sha na ga, myit tut n mu ga, ta tut n hkrum ga, dai re ai majaw, laga masha ni grai law ai ni, Rahab zawn zawn yin la na shanhte n hkraw ma ai. Dai majaw, shanhte a myit kraw kata na makam ngu na wa n nga malu ai. Ya Rahab gaw shi makam hte maren shi galaw ai, shi galaw ai marang e, ndai kinyu lahkawng hpe mung shi asak shalawt ai sai. Dai a majaw, le Mahte laika daw kaba 1 kaw wa hti yu ga. Yesu a na labau daw yawng lawm ai, shi na genealogy daw yawng lawm ai, daw wa yu shaloi, Yesu gaw Rahab na aru rai wa rai taw ai. Shawa num langai hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu a, shi a na kaji kawai bang langai hku na wa bang lu gaw kadai sha nga ta? Hpan Madu Yehowa Karai Kasang sha nga ai. Tsawra ai kanu kawa ni, manaw manang ni, dai ni anhte a asak hkrung sa hpe anhte atsawm myit yu ga, na a prat hta manu mana ndai Rahab zawn zawn hkrit ra tsang ra ai ten hta, na a makam hpe nang gara hku jai lang na? Masha ni a man hta Yehowa Karai Kasang a anhte kamsham ai Madu Karai Kasang a mying ningsang hpe shadan jahkung lu hkra, Hkristan tai nga anhte a makam hpe anhte gara hku jai lang na ga kun? Rahab ngu shi sha gaw shawa num she re. Rai timung, kundung hku ntsa shi sadi dung ai, kahpu kanau hpe shi tsawra ai. De a majaw, sat kau hkrum na, jeyang hkrum na ten hta, shi a makam hte shi nta masha ni hpe Yehowa lam hpe shi tsun dan nna, lu hkye hkrang la hkrum ai. Dai hte maren, dai ni anhte a sai daw sai jen ni, anhte makau grup yin kahpu kanau ni, hkrat sum nga ni law law re. Dai ni anhte myu tsaw myit, mung tsaw myit, grai marawn ai ye, gara kaw ting grai marawn, dai mung marawn ga. grau ahkyak ai gaw, ndai Rahab a makam zawn, anhte a makam hte, anhte a sai daw sai jan ni hpe, anhte lam madun nna, lam woi na gaw, anhte kamsham sai, hkum ngau ting de gaw lit nga nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Shawa num Rahab a hkawat chyinghka kaw na jahkrat da ai dai ri hkyeng gaw, shanhte yawng nta masha ni hpe hkye hkrang la shangun hkrum na matu, kumla madun da ya zawn, dai ni Madu Yesu la wa sai AD 2000 jan gaw si mat ai she re. Dai hpe anhte n kam ai ngu na anhte nga lu na kun? Shi a matu, shi jaw da ai tsawra myit hte anhte ni hkye hkrang la hkrum na lu na matu, dai ni wudang ntsa, shi a kumla anhte hpe naw madun nga ai. Dai wudang hpe myit dum let, anhte a asak hkrung sa lam hpe kaning re hkrit hpa, kajawng hpa, tsang hpa, myit ru myit tsang, yawn hkyen hkrum ai ten dat tim, dai wudang hpe achyi yu let, Madu Yesu hte tak hkindun nna, anhte makam masham hte maren hkrang shapraw let, asak hkrung hkawm sa wa ga. Ndai ngai tsun ai wa maumwi ni gaw, Rahab a maumwi re. Rai tim, anhte hkum ngau ting de ga maumwi shadai ga. Ya nawku hpang wa de hte anhte poi daw sha na, ndai hkawat chyinghka na ri hkyeng gaw, Rahab a kun hku sha n tsun, grai ahkyak ai zawn, anhte a matu wudang ntsa hkaw kau ya sai, Madu Yesu a sai gaw, Hkristan tai nga, anhte a matu gade ahkyak ai hpe myit dum let, shi a htet da ai shana shat sha poi hta mung, yawng hkra ni kamsham ai myit hte shang wa ga ngu yawng hpe n-gun jaw mu ai, chyeju kaba sai.